Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсни Адыгатәылеи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицура, азеиқәшаҳаҭра рыбжьаҵара уҳәа азҵаатәқәа ирзааҭгылеит аиҳабыра реилазаара аиԥылараҿы. Урыстәыла Украина имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда иалацәажәеит ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны Жәлар Рконгресс аилатәараҿы. Ачымазцәа реабилитациа иахьахысша аҭыԥ аиқәыршәара иазхәыцтәуп ҳәа лҳәоит Аԥсны атерапевт хада. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан анефть аалыҵқәа рыхкқәак рыҭираан иназыцҵоу ахәԥса ашьақәыргылара. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи аҿы ишьақәгылаз аполитикатәи, аекономикатәи ҭагылазаашьа анырра ҟанаҵоит ҳреспубликаҿгьы. Убри азоуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган анефть аалыҵқәа рыхкқәак рыҭираан иназыцҵо ахә ашьақәыргылара азҵааразы апроект аиҳабыра изрыдылгалаз. Илҳәеит ҳаԥхьаҟа анефть аалыҵқәа зҭиуа аилахәырақәа ироуа ахашәала аекономика министрра аҟнытә ахылаԥшра шарӷәӷәо. Еилкаауп абылтәы ахә ашьҭыҵра ауааԥсыра ауадаҩрақәа шрызцәырнаго, аха ҳазҭагылоу аамҭазы ус ахымҩаԥгашьа ада ԥсыхәа ыҟаӡам, аилакқәа ироуа ахашәала акыр ишмаҷхоугьы. Уи иақәшаҳаҭхеит анефттә аалыҵқәа зҭиуа аилахәырақәа рнапхгаҩцәагьы. Уалла аус ҳуан, избанзар амаржа ҳамаӡамызт. Уи еилаҳкаауеит ҳара, ари ахархәацәа рахь иахьнеиуа, нас ари зегьы зқәыӷәӷәо ҳажәлар роуп, аха иахьа уаҳа ҽа ԥсыхәак аман иаҳбаӡом, убри аҟынтәи абри иҟаҵаз ақәҵара адгылара ҳаргьы иаҳҭеит, каамеҭк ҳхамшәаларгьы, нас ԥсымышьҭыга ҟалоит, иара ҳажәларгьы ирмықәыӷәӷәо. Насгьы изыбзиоу ҳәа, иаҳа хәыҷык изыбзиоу ҳәа убри ахәԥсақәа аушьҭра, аконтроль аныҟалалак, еиҵахар иаҳҳәап, уаҵәы Урыстәыла иҟало ҳаздырӡом. Иҟалоит ахә еиҵахар, иҟалоит иҵегь еиҳахар. Аха абра акомпаниақәагь ԥсымшьҭыгак роуеит. Убри аан аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит ари аҩыза аӡбамҭа адкылара аҭахны ишыҟоу, анефттә аалыҵқәа Урыстәылантәи иаахәан иахьаарго ҳасаб азуны. Отслеживаем наличие топлива, суточную реализацию по каждому поставщику, по каждому реализатору, крупному имеется в виду. И не удивляйтесь тому, что мы запрашиваем у вас данные. Это важно. И надеемся на вашу и дальше добросовестную работу. Придётся потерпеть. Не будет таких доходов, не будет такой прибыли, как была раньше. Но наша задача обеспечить стабильность, что мы и делаем сегодня, принимая этот документ. Надеюсь, это наше общее консолидированное мнение. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы убасгьы иақәшаҳаҭхеит Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рзы аминистрреи Урыстәыла асоциалтә хьчареи аџьеи рминистрреи рыбжьара амеморандум анапаҵаҩра ҩ-ҳәынҭқаррак рзакәанԥҵарақәа реизааигәатәра ахәҭаҿы аусеицуразы. Ари ахәҭа иаҵанакуеит ихымԥадатәу асоциалтә бгаԥса абзоурала аамҭала аус зымуа, ааглыхратә машәыр иақәшәаз, згәы бааԥсу уҳәа ацхыраара рзыҟаҵара. Аиҳабыра уи иақәшаҳаҭхеит. Аиҳабыра убасгьы азин ҟарҵеит хыхь зыӡбахә ҳәоу аминистррақәа даҽа хырхарҭақәак ала русеицуразы азакәанԥҵарақәа реизааигәатәразы. Аԥсны асоциалтә бгаԥса аусхкаҿы анорматив азинтә актқәа рыхәҭақәак аԥсахрақәа рылагалан. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба аиҳабыра иреилиркааит ҳазҭоу ашықәс ажьырныҳәа аказы ареспубликатә биуџьет аҟнытә иаанханы ишыҟаз 705 миллион мааҭ. Урҭ рахьтә 143 миллион ҳхатәы ԥара ауп, егьи Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара. Уи аихшаразы ақәҵара рыдыркылоит аиҳабыра-бжьаратә комиссиа аилатәараҿы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба иажәа алагала инақәыршәаны, Аԥсни Адыгатәи Ареспубликеи рыбжьара ахәҳахәҭра аекономикатәи, агуманитартәи, асоциал-культуратәи, аекологиатәи зҵаарақәеи рзы аицәажәарақәа мҩаԥганы, аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра азин ҟарҵеит. Аминистр иажәа алагала инақәыршәаны убасгьы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра аҳазалхратә хылаԥшразы аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵара иақәшаҳаҭхеит. Ишьақәырӷәӷәан аҳәынҭқарратә бызшәала азакәанԥҵаратәи, анагӡаратәи, аусӡбарҭатәи ӡбарҭақәа, амассатә информациатә ахархәагақәа рҟны рӡыргаразы хықәкылатәи апрограмма. Аиҳабыра алацәажәан ақәҵара рыдыркылеит амҩа транспорт машәырқәа ашәҟәы рҭагалашьа азҵааразы. Анаҩс аиҳабыра ақәҵара рыдыркылеит адгьыл категориак аҟнытә даҽа категориак ашҟа аиагаразы. Убри аан аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иҳәеит, ақыҭанхамҩатә дгьылқәа даҽа категориак ашҟа риагара азҵаара инарҵаулан ишҭҵаатәу, ҳаԥхьаҟа аҽаҩра ахьаадрыхуа, мамзаргьы арахә ахьықәҳәуа аҭыԥқәа маҷымхарц азы. Иара диқәшаҳаҭхеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аиҳабыра реилазаара аилатәара ахыркәшамҭазы аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Пустовалов аиҳабыра иреилиркааит аԥсшьарҭа аҩны Аиҭар инхо Лугансктәи, Донецктәи ареспубликақәа рҟнытәи ахҵәацәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарратә наԥшҩы астатус аҭаразы адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба ООН амаӡаныҟәгаҩ хада Антонио Гутерриш ихьӡала идәықәиҵаз ааԥхьара аштаб-квартираҿы ироуит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа. Урыстәыла абанкқәа аҳәаанырцәынтә асанкциа анрыдҟаҵало аамҭазы, атәыла амилаҭтә банк аҭагылазаашьа иалацәажәон аԥыза-министри амилаҭтә банк ахантәаҩи реиԥылараҿы. Атәыла акредиттә еиҿкаарақәа русура аҳәаақәа рҵоит, уадаҩра дук рымам. Абанктә хсаалагақәа зегьы жәларбжьаратәи асанкциақәа ирыҵанакыз Урыстәыла абанкқәагьы убрахь иналаҵаны Аԥсны русура ԥкым, иҳәеит аиԥылараҿы Беслан Бараҭелиа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб абанк аиҳабы инапы ианиҵеит атәыла амилаҭтә банк иҭышәынтәаланы аусура алзыршо аҭагылазаашьа аԥҵара. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Рконгресс аилатәара. Урыстәыла Украина имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда, аконгресс зыдгыло жәлар реизарахь акандидатцәа ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра ҳәа азҵаарақәа хадақәа ирзааҭгылан аилатәараҿы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы имҩаԥысуа адәныҟатәи аполитикатә хҭысқәа рылацәажәара иазкын Аԥсны Жәлар Рконгресс аилатәара. Урыстәылеи Украинеи рыбжьара ицо арратә операциа ҷыда зыда ԥсыхәа ыҟам шьаҿоуп ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы. Украина, Урыстәыла, Европа, Америка, Кавказ иҟоу шәарҭара, ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ҳзынгьы шәарҭароуп. Ус анакәха, ҳаргьы, ишԥасҳәари, иахьа ицо ахҭысқәа урҭ ҳрылахәызароуп, ҳрызҿлымҳазароуп. Насгьы ҳхымҩаԥгашьагьы ианыԥшуазароуп иахьа иҟоу шәарҭара. Убри аҟынтә ҳара абас, нас, абас еиԥш ҳаӡбеит, убас еиԥш ҳазхәыцит, иқәнагоуп ҳәа иҳаԥхьаӡеит арзаҳалк аҟаҵара. Иахьа абри аибашьра имҩаԥысуа, Украина имҩаԥысуа аибашьра иазкны арзаҳал аҟаҵара ҳәа абас еиԥш ишәыдаагалар ҳҭахуп. Аконгресс алахәылацәа ирҳәон аԥсуа жәлар ибзианы ишырдыруа аибашьра закәу, насгьы иахьа Урыстәыла Украина аганахьала имҩаԥнаго аоперациа ҷыда аҭынч уааԥсыра ишырзырхам. Анаҩс иаԥхьан аконгресс ахьӡала иҟаҵаз аҳәамҭа, уи алахәылацәа зегьы еицҿакны ирыдыркылеит. Иара убасгьы аилатәараҿы Аԥсны Жәлар Рконгресс зыдгыло жәлар реизарахь акандидатцәа ԥшьҩык аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уаҟа иазгәаҭоуп дара жәлар реизарахь иалхны иҟалар, аиқәшаҳаҭраҿы иарбоу азакәан ахәҭаҷқәа аиҭакрақәа ралагалара ишадгыло. Внесли сюда восемь пунктов, ну, основные из которых буквально несколько я озвучу, да. Внести поправки в Конституцию Республики Абхазия относительно неприкосновенности и императивного мандата депутата. Также внести поправки в конституционный закон о выборах депутатов парламента Республики Абхазия, ну и некоторые другие. Аилатәараҿы излазгәаҭаз ала, ари аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩыр алшоит азакәан аиҭакрақәа ралагаларазы агәаҳәара змоу егьырҭ акандидатцәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ковид-19 зыхьуа ауааԥсыра ачымазара еиԥшны ирхыргом. Иҟоуп зхала зыԥсыԥ алагаҩагара злымшо. Урҭ рҽырхәышәтәуанаҵы аҳауа еиҭныԥсахларатә аппарат рзаҿаркуеит. Аха џьоукы ргәабзиара ашьақәыргылараан акыраамҭа реабилитациа рҭахуп. Уи аганахьала макьаназы азҵаара шаарту иаанхоит. Уажәазы ачымазара зхызгахьоу ацхыраара рырҭоит ареспубликатәи, насгьы Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҟны. Иара убас Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны. Аԥсны атерапевт хада Анжела Арчилиаԥҳа илҳәеит ачымазцәа ареабилитациа иахьахысша аҭыԥ аиқәыршәара ишазхәыцтәу, аҳауа алагаҩагаратә ҭыԥқәа рыцҵара шаҭаху. Иахьатәи аамҭазы ҳара абри реабилитационный центр ҳәа ҳазҳәаӡом, избанзар ҳара ҳхәышәтәырҭа уи еиуеиԥшым ачымазцәа ара иаҳхәышәтәуеит азыҳәан, ковид зхызгаз мацара рҟынтә зыҳәан ара иаҳзаарӡом. Аха уи макьана, убри азҵаара макьана иаартуп, иҳасаброуп, асанаториа еиԥш иҟоу акы ааҳардыруп, избанзар арҭ ачымазцәа кыр аамҭа ацхыраара рҭахуп. Избанзар ковид зхьны изхызгаз ачымазцәа аҳауа ззымхоз ҳаҟны ишьҭаз ҩымз-хымз абра ишьҭахоит ахәышәтәырҭаҟны. Убри аҟынтә дара ирзымарианы убри ашьҭахьгьы еиҭа ацхыраара рҭахыртә еиԥш асанаториа аарттәуп, ирыцхраатәуп. Аҳауа, акислород точка ҳәа, акислород азыҳәан аточкақәа аартуп ҳәа заҳҳәаз, избанзар аковид акәымкәа, егьырҭ ачымазара зхызгаз ачымазцәагьы ирҭахуп аҳауа, убри аҟынтә ҳара ҳхәышәтәырҭаҟны уаанӡагьы иаԥаҳҵахьан аԥҟара иаарттәуп акислород точкақәа ҳәа. Егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рҟынгьы убас акислород ахьнанаго аҭыԥқәа ҟаҵатәуп. Кислород аточка ҳазҿу макьана иаартӡам, уи макьана аус адаҳулоит. Ҳара ҳхәышәтәырҭаҟны иҟоу аточка, акислород точка ҳазҿу макьана рхыԥхьаӡара маҷуп, иаҳа рхыԥхьаӡара иаҳа ирацәахароуп. Аковид зыхганы иҟоу ачымазцәа, уи арыԥҳа ачымазара зызнажьыз, еиҳарак ишьҭоуп Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҟны, избанзар аҩны аҳауа зларго амаҭәашьарқәа рымаӡам, убраҟынтә ма уа иахысуеит, ма ҳа ҳҟны иахысуеит, ҳара ҳхәышәтәырҭаҟны, мамзаргьы аинфекционтә хәышәтәырҭаҟынгьы кыр аамҭа ишьҭахоит, избанзар аҳауа рызгаӡом. Аха ҳара ҳгәы иаанагоит ареабилитационный центр захьӡу, постковидный реабилитационный центр ҳәа иаартызароуп, аха макьана аус адаҳулоит, иахьыҟаҳҵо, ишыҟаҳҵо ҳазхәыцуеит. Уаанӡа ачымазцәа иахьахәҭоу мамзаргьы ҳахәышәтәырҭаҟны, мамзаргьы уаанӡа исҳәаз ахәышәтәырҭақәа рҟны ареабилитациа иахысуеит. Аԥсуа телехәаԥшраҿы Жәлар реизара адепутат рахь акандидатцәа рықәгыларақәа ирыцҵахоит уаха 21 сааҭ рзы. Ақәгыларақәа аатуеит 25-тәи мачаратәи алхырҭатә ҭыԥ хадала. Ишиашоу ицо аефир ахь ааԥхьара рымоуп Жәлар реизара адепутат рахь акандидатцәа Саид Ҳаразиеи Инар Саӡбеи. Уи аамышьҭахь аефир аҿы иҟалоит 31-тәи Кындыӷтәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟынтәи акандидатцәа Гари Кокаиеи Резо Занҭариеи. Иара убас хәажәкырамза 1 азы аефир аҿы иҟалоит 22-тәи Ешыратәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟынтәи акандидатцәа Фазлыбеи Аҩӡбеи, Алмасхан Арӡынбеи, Ахра Смыреи. Хәажәкырамза 2 ауха 21 сааҭ рзы Аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо аефир аҿы иҟалоит 23-тәи Гәымсҭатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿынтә Жәлар реизарахь акандидатцәа Левон Галустиани Артур Ишьмелиани. Анаҩс аефир аҿы иҟалоит 18-тәи Гәдоуҭатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿынтә акандидатцәа Леонид Лакербаиеи Беслан Ҭаркьылеи рықәгылара. Иара убас хәажәкырамза 2 ауха иқәгылоит Очамчыратәи 32-тәи алхырҭатә ҭыԥ аҿынтә акандидатцәа Баҭал Џьопуа, Гәында Ҵәыџьԥҳа, Иашсоу Какалиа, Милана Ҵәыџьԥҳа. Ҳаҭыр зқәу алхыҩцәа, акандидатцәа рахь ишәымоу азҵаарақәа аашәышьҭырц шәылшоит аекран аҿы ижәбо аелектронтә ԥошьҭахь. Шәара азҵаара зышәҭарц шәҭаху акандидати иара дызҵазкуа алхырҭатә ҭыԥи арбара хымԥадатәиуп. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкырамза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, уахынла 5-10, ҽынла 7-12 градус иԥхарроуп. Амшынӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.